Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕнусмӕ ӕввахс ӕмхъахъхъӕд цӕуы нӕ ивгъуыд паддзахадон архивы сырӕзтыл сыххӕст 95 азы. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕзныг литературон бынтӕ, йӕ цардӕй ахицӕн Ходы Камал. Хицӕн фӕдыздӕхӕнты цӕттӕ специалисттӕ бирӕпрофилон колледжы уӕд рауагъдон фестиваль. Алы бӕстӕй дӕр ахсджиаг паддзахадон уагдон. Абон нӕ республикӕйы архивон службӕйыл 95 азы кӕй сыххӕст, уый тыххӕй коллективӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Бӕстӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд кусджыты архайд ахсджиаг историон ӕрмӕджытӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ӕмӕ къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыд хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Цытджын мадзалы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны архивон службӕйыл 95 азы сыххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Ам ма хайад райстой Цӕгат Ирыстоны архивы кусджытӕ ӕмӕ республикӕйы архивон куысты ветерантӕ дӕр. Мадзал райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой фильм «Ӕнӕ архивтӕй нӕй истори», цыран лӕмбынӕгӕй ӕвдыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны архивон службӕйы сырӕзты истори. Кинонывы дзырд цӕуы ацы ахсджиаг паддзахадон управленийы сырӕзтӕн бындур чи ӕрӕвӕрдта, уыцы адӕймӕгты тыххӕй. Управленийы сырӕзты юбилейы фӕдыл йӕ кусджытӕн раарфӕ кодта управленийы сӕргълӕууӕг Лохты Амурхан. Разрешите еще раз поздравить всех вас с 95-летним юбилеем архивной службы Южной Осетии и пожелать всем работникам архивных учреждений здоровья, мира, добра и успехов в вашей нелегкой, но очень интересной и нужной работе. Архив ӕрмӕст документтӕ хъахъхъӕнынӕн бынат нӕу, ам фыццаджыдӕр фӕллой кӕнынц ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ уарзынц сӕ куыст ӕмӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Фӕнды мӕ уыдонӕн зӕрдӕбынӕй арфӕ ракӕнын сӕ профессионализм ӕмӕ сӕ куыстыл иузӕрдион уӕвыны тыххӕй. Документалон бынтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы уӕ энтузиазм ӕмӕ быхсынад сты кады аккаг, банысан кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Искренне хочу вас поздравить с вашим праздником, профессиональным праздником, созданием службы, без которой фактически невозможно существование любого государства. Причем хочу отметить, что ваша работа, по большому счету, она не видна снаружи. Но она настолько важна, что практически ни один человек не может обойтись без вашей помощи, не может обойтись без вашей работы. Конечно, те качества, которые должны быть у работника архива, это и максимальная скрупулезность при работе с документами, максимальная ответственность при выдаче разного рода справок, большая любовь к своей работе. Конечно, вот эти качества, они присущи вам, и это говорит о том, что архив как служба, одна из главных служб республики, будет двигаться вперед, архив будет работать, и, конечно же, максимальная отдача работников будет способствовать тому, чтобы наша республика сохранила историю свою, историю политическую, историю фактически каждого человека, начиная от его стажа работы, сохранения, там, выдачи заработной платы и так далее, и так далее. Президент ма ӕгас цу загъта цӕгатирыстойнаг уазджытӕн, кӕцытӕ ӕрцыдысты нӕ архивы юбилей банысан кӕнынмӕ. Особо хочу поблагодарить наших братьев, сестер, которые сегодня здесь, вместе с вами, вместе с ними разделяют этот праздник. И, конечно же, то взаимодействие, которое есть между нашими архивными службами, оно, без сомнения, очень важно уже для всей Осетии. Мы и так Осетию не делим, и так мы говорим, что Осетия, она едина, она неделима, и мы все должны сделать, чтобы Осетия действительно была не только в таком декларативного характера вместе, а чтобы была едина и физически, была едина и политически, была едина и географически. Уый фӕстӕ архивы кусджытӕй цалдӕрӕн радтой Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕджы ном ӕмӕ иу къорды та схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл дӕсазы сыххӕсты цытӕн майдантӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ бузныджы гӕххӕттытӕй. Присвоить почетное звание «Заслуженный работник культуры Республики Южная Осетия» Бесаевой Инге Александровне. Архивы кусджыты куыст алыхатт нӕ фӕзыны, фӕлӕ сӕ куыст у ахсджиаг историон ӕрмӕджытӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Цӕуынц алцытӕ документалон цыртдзӕвӕнтӕ та баззайынц иунӕг бӕлвырдгӕнӕнтӕй нӕ историйы. Гобозтагондӕ Гасситы Арсен, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд. Абон. Сӕ куыст у вазыгджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ӕрвылбон дӕр ам райсынц ӕмӕ сархив кӕнынц дӕсгай ӕмӕ сӕдӕгай документтӕ. Ӕмӕ кӕд ацы куыст домы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ тых, уӕддӕр алы аз дӕр ардӕм кусынмӕ ӕрбацӕуынц бирӕ ӕвзонг адӕймӕгтӕ. Абон архивы сырӕзтыл 95 азы кӕй сыххӕст, уый тыххӕй коллективӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. Паддзахадон архивы сырӕзтыл ацы аз сыххӕст 95 азы. 1926 азы Централон ӕвзарӕн къамисы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд архив. Ацы уагдоны хъахъхъӕд цӕуынц нӕ бӕстӕйы ведомствоты, министрадты ӕмӕ хицӕн организациты документтӕ советтон дугӕй суанг абоны онг. Хицауады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ архивӕн административон бӕстыхай арӕзт ӕрцыд ӕрмӕстдӕр 1964 азы. Уымӕн ӕмӕ документтӕ хъахъхъӕнын хъуыд сӕрмагонд уавӕрты. Уӕд арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд бынӕттӕ, цыран ӕфснайд ис 230 мин документы. В настоящее время после преобразования, реорганизации, которые прошли у нас в республике, районные архивы тоже включены в состав архивного управления. И все вместе продолжаем трудиться над сохранением истории Южной Осетии. Случаем хочу поздравить всех сотрудников и ветеранов с юбилеем, 95-летним юбилеем образования архивной службы Южной Осетии. Нӕ республикӕйы цардмӕ хауӕг бирӕ ӕрмӕджытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕмӕ хъахъхъӕд цӕуынц зонад-иртасӕн институты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон уыдысты стыр нысаниуӕг кӕмӕн нӕй, ахӕм документтӕ. Фӕлӕ уыдон Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн кӕддӕриддӕр уыдысты ӕххуыс. Мифарасадӕ нӕуӕдзӕм ӕмӕ 2000 стӕм азты ӕмӕ хӕсты фӕстӕ уавӕрыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ архивы иунӕг документ дӕр кӕй нӕ бахъыгдард. Документтӕ ӕфснайд цы ран сты, уым хъахъхъӕд цӕуынц паддзахадон гӕххӕттытӕ ӕмӕ рӕстӕгмӕйы сӕрмагонд сконды документтӕ та 75 азмӕ. Дыууӕ мифарастӕм азы бафыст ӕрцыд бадзырд Уӕрӕсейы сӕйраг паддзахадон архивимӕ ӕмӕ ныр фадат ис алыхуызон информаци ӕвӕстиатӕй райсын. Нырыккон архивты информаци хъахъхъӕд цӕуы электронон хуызы. Махмӕ нырма ахӕм фадӕттӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ архивы управлени бахатыд хицауадмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной ӕрмӕджытыл цифрӕтӕ сӕвӕрынӕн. Архивы кусджыты ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы ацы куыст кӕй сыххӕст кӕндзысты. Иумиагӕй сисгӕ, архивы кусджыты куыст у вазыгджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ӕрвылбон дӕр ам райсынц ӕмӕ сархив кӕнынц дӕсгай ӕмӕ сӕдӕгай документтӕ. На основании имеющихся на хранении в архиве документов архивом выдаются справки гражданам, дающие, в одних случаях дающие право на получение льгот и обеспечение пенсии, оформление пенсии. Это и справки о заработной плате, о стаже работы, а также архивные копии, подтверждающие наличие домовладений, земельных участков. Архивы хъахъхъӕд цы документтӕ ис, уыдоны рагондӕртӕ сты иу мин астсӕдӕйӕм азӕй. Се хсӕн ис аргъуаны ӕрмӕджытӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд архивы куыст домы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ тых, уӕддӕр алы аз дӕр ардӕм кусынмӕ ӕрбацӕуынц ӕвзонг адӕймӕгтӕ. Ныры рӕстӕджы архивы управлени кӕд ӕххӕст у кусджытӕй, уӕддӕр сӕ фаг нӕй сӕрмагонд ахуырадимӕ кадртӕм. Черкъоты Регина, Сабанты Мадинӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Иры дзыллӕйыл ӕрцыд стыр зиан. Йӕ цардӕй ахицӕн Ирыстоны адӕмон поэт Ходы Камал. Уый йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг литературон бынтӕ ӕмӕ йӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕнис ӕнустӕм. Ходы Камалы цардвӕндаджы тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕ ӕрмӕг. Лӕгӕн йӕ дзырд йӕ намысы ӕмсӕр у. Цы уӕлдай ис дӕ ныхасӕй дӕуӕй? Дӕ дзырд ӕрцыдис иунӕг хатт дӕр уӕй, дӕхицӕй дӕр уӕд рауайдзӕн фӕсдзӕуин. Дзӕуджыхъӕуы 80-аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Ирыстоны адӕмон поэт, фыссӕг, тӕлмацгӕнӕг, Ирыстоны гимны ныхӕсты автор Ходы Камал. Камал райгуырд Цӕгат Ирыстоны Зӕронд Бӕтӕхъойыхъӕуы. Райгуырдтӕн Зӕронд Бӕтӕхъойыхъӕуы. Ӕмбисондӕн хӕссинаг цы хъӕуы? Зӕгътаты куырм Бибо кӕм райгуырд, Къубалты Алыксандр кӕм райгуырд, Плиты Иссӕ кӕм райгуырд, ӕмӕ ноджыдӕр цалдӕр хъӕбатыры, Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ. Уыдонӕй сӕ иу Иссӕ. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ӕдзухдӕр фӕзӕгъӕм, хорзӕй мӕм зӕгъын цы ис, уый райстон мӕ хъӕуӕй. Ӕвзӕрӕй мӕм цы и, уый та мӕхи аххос у. 1970 азы каст фӕци Горькийы номыл литературон институт. Йӕ литературон архайд райдыдта 1961 азы. Уӕдмӕ хур ӕрцыдысты йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ. Ходы Камалы ӕмдзӕвгӕтӕ хицӕн кӕнынц, уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр кӕй сты, уымӕй. Тӕккӕ зынаргъдӕр исбон у царды. Литературӕ хорз кӕй зонын, дунеон литературӕйы тӕккӕ ахадгӕдӕр бынтӕ мын ӕввахс кӕй сты мӕ удӕн, иумӕ замонджын дӕн. Кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд поэтӕй ӕнӕуый куыд поэт, афтӕ амонджын дӕн нӕ зонын, фӕлӕ нӕуый афтӕ мӕ бон зӕгъӕн нӕу мӕ царды амонд уымӕн. Мӕн ӕмӕ иу цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы ныффыстон, адӕмы зӕрдӕмӕ чи ахӕмтӕ. Хорз кӕстӕртӕ мӕн и, мӕхи литературӕйы дӕр, мӕхи кӕстӕртӕ дӕр хӕдзары. Мӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ бон зӕгъӕн у, Хуыцауы фӕрцы рацардтӕн амондджын цард. Ӕмӕ царды та хӕрд куыд вӕййы, уырдыг дӕр дзы афтӕ вӕййы. Уырдыг дзы куыд вӕййы, хӕрд дӕр дзы афтӕ вӕййы. Царды тыххӕй хины. Хорз ӕмгӕрттӕ мын уыдис. Иумӕ дӕр мӕ амонд фӕци. Поэт чиныгкӕсджытӕн хорз зонгӕ у куыд ирон литературӕйы актуалон фарстыты фӕдыл литературон-критикон статьяты автор, афтӕ. Уый стыр хъарм ахастимӕ дзырдта йӕ райгуырӕн хъӕуы тыххӕй. Йӕ зӕрдӕмӕ арф иста ирон фысджыты ӕнафоны мӕлӕт. Уӕлдайдӕр та йӕ бон ӕнӕ цӕссыгӕй дзурын нӕ уыд Джыккайты Шамилы тыххӕй. Камал алы хатт дӕр зӕрдӕмӕ райгӕйӕ цыд Хуссар Ирыстонмӕ. Дзырдта, зӕгъгӕ, йӕ зӕрдӕ Ирыстон у иу ӕмӕ дихтӕ нӕу. Иу стыр лӕг загъта афтӕ: «Вечно только прекрасное, а прекрасна только правда». Мӕ уыдис мӕнӕн ӕмӕ царды рахӕцӕн цӕджындз. Цы ис, уый ныффыссын ӕмӕ йӕ ныффыссын аив. Йӕ мидӕг ис иу аивады формула. Цы ис, уый раст ӕмӕ аив. Мӕ литературӕ. Поэт дӕр нывгӕнӕг у, нӕ? Ӕрмӕст нывгӕнӕг ахорӕнтӕй ныв кӕны, поэт та дзырдтӕй. Ӕмӕ йӕ йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕцӕг курдиат хицау куы вӕййы, уӕд цы ныффыссы, уый свӕййы ӕцӕгдзинад. Йӕ курдиаты хъомысы фӕрцы уд бауадзы, ӕмӕ свӕййы растдӕр вӕййы, аивдӕр вӕййы. 1985 азы Ходы Камал нысан ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон драмон театры директорӕй. 1989 азы куыста Цӕгат Ирыстоны рауагъдад полиграфи ӕмӕ чингуытӕй базар кӕныны хъуыддӕгты фӕдыл паддзахадон комитеты сӕрдарӕй. 1990 азӕй фӕстӕмӕ та уыд Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдар. Ходы Камал у Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт, Хетӕгкаты Къостайы ӕмӕ Нарты фӕткъуыйы премиты лауреат. 2019 азы хорзӕхджын ӕрцыд Ирыстоны иууыл уӕлдӕр хорзӕх Кады орденӕй. Ходы Камалы амард стыр зиан у ӕппӕт ирон адӕмӕн. Адӕм адӕмӕй куы райсынц, адӕм адӕм поэты зарӕг, поэты рӕнхъытӕ, уӕд уӕлдӕр амонд нӕй. Адӕм уымӕн ӕмӕ уый тыххӕй цӕрӕм мах. Хӕрзбон загътой сӕ уарзон ахуырадон уагдонӕн. Нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы ахуыргӕнджытӕ нӕ республикӕйӕн бацӕттӕ кодтой хицӕн фадгуыты 82 ӕвзонг специалисты. Рауагъдонтӕн абон ӕрмӕст цины бӕрӕгбон нӕ уыд. Уыдон ма сӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ бафидар кодтой практикон ӕгъдауӕй дӕр. Рауагъдонтӕн раарфӕ кӕнын ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Хицӕн професситы 82 дипломджын специалисттӕ бирӕпрофилон колледжы бацӕттӕ кодтой рауагъдон мадзал профессионалон аразджытӕ, автомеханикты, кондитертӕ, программистты рӕнхъытӕ баххӕстысты ног кадртӕй. Ахуыры рӕстӕджы уыдон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фенын кодтой сӕ арӕхстдзинад хицӕн ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты хайад исгӕ. Сегодня такой значимый день, когда в наше общество, в нашу республику вольются 82 специалиста, специалиста по 10 номинациям. И вы сегодня увидите эти отделения и их достижения. Этот день – это праздник труда, праздник созидания, это праздник мира на нашей благословенной земле. Абон колледжы ӕрмӕст рауагъдонтӕн нӕ цыт кодтой, фӕлӕ ма ам уагъд ӕрцыд профессионалон цӕттӕдзинады фестиваль дӕр. Ӕвзонг специалисттӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон. Цымыдисон равдыст фенӕн уыд гӕнӕн ахуырадон уагдоны кӕрты. Ам алыхуызон факультетты студенттӕ равӕрдтой сӕ куыстытӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы машинӕтӕ сӕхи къухтӕй ӕртымбыл кодтой фидӕны автомеханиктӕ. Бирӕпрофилон колледжы иу сӕйрагдӕр дӕсниӕдтӕй сӕ иу у автомеханикӕ хайад. Автомобилтӕ цалцӕг кӕнын ӕмӕ сӕм хъус дарыны фӕдыл мастеры дӕсниад сахуыр кӕныны фӕдыл хайады ахуыргӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн нӕй кӕм ахуыр кӕной, ахӕм сӕрмагонд базӕ ӕмӕ сӕ бахъӕуы хӕлд машинӕтӕ балхӕнын. Студенттӕ уыдон райхалынц ӕмӕ сӕ сымбырд кӕнынц ногӕй. Ацы машинӕтӕ сцалцӕг кодтой дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм курсы студенттӕ. Уыдонӕй сӕ иу Дзеранты Валерий. Регионалон конкурс Волжский Зрашайы хайадисӕг цыран райста иууыл фылдӕр баллтӕ. Тынг хорз сӕхи равдыстой хуыйӕджы хайады студенттӕ дӕр рӕсугъд, рӕхснӕг ӕмӕ гуырвидауц фидӕны хуыйджытӕ ӕмӕ дизайнертӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон коллекци. Хайады студенттӕ ӕрмӕст традицион уӕлӕдарӕс хуыйын нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма тырнынц ирон национ уӕлӕдарӕс хуыйын сахуыр кӕнын дӕр. Колледжы студенттӕ ма уазджыты фӕхуыдтой ирон националон къӕбицмӕ, цыран фенӕн уыдис ирон адӕмы уарзондӕр хӕринӕгтӕ физонӕг, дзыкка ӕмӕ ирон бӕгӕны. Ирон къӕбицы раз уазджытӕ афӕстиат сты фылдӕр рӕстӕг ирон хӕринӕгтӕй сӕ цӕст атонын нӕ куымдта ирон бӕгӕны ӕмӕ уӕлибӕхтӕ хӕрзад цыхтӕй конд дзыкка сӕхимӕ ӕлвӕстой адӕмы. Они вообще все удивительно их. Вообще вот готовят их, правда, хорошо. И каждая группа детей по максимуму показывает свое профессиональное мастерство. Бирӕпрофилон колледжы ӕппӕт хайӕдтӕ уыдонимӕ агрономтӕ дӕр равдыстой сӕ куыстытӕ. Ацы професси хъӕуон хӕдзарады у иууыл ахсджиагдӕр, уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ астӕуккаг ахуырады бындурыл хайад бакӕнын. Ведущие педагоги данного отделения Абаев Суслан Георгиевич, Бестаева Мария. Это говорит просто о профессионализме. То есть педагоги правильно вложили своих учеников вот те основы, которые позволят им в дальнейшем очень эффективно трудиться на благо Южной Осетии. Молодцы. Очень вкусно. Профессионалон цӕттӕдзинады фестивальмӕ ӕрцыд уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы директор Абиаты Валерий банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны мадзал равдыста студентты цӕттӕдзинады хорз ӕмвӕзад. Сегодня мы опять очередной раз убедились в том, что уровень учебного заведения даже за тот неполный год, когда мы были здесь, стал гораздо выше. Видится, что есть жизнь, есть стремление к развитию. И самая главная часть экономики всего государства – это в системе среднего образования. Бӕрӕгбонон мадзалы фӕуды колледжы ӕппӕт хайадтӕн лӕвӕрттӕ бакодта культурӕйы министр Зассеты Жаннӕ. Сегодня мы посмотрели ту жизнь, которая вам предстоит, которую вы должны еще краше выставлять, строить и делать для будущих потомков. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали студенттӕн загъта размӕ цыды ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Поблагодарить руководство колледжа вместе со всем педагогическим составом за их умение передавать, учить, мотивировать и, наконец, радоваться тому, к чему мы все вместе приходим. Удачи вам, успехов и большой радости. Бӕрӕгбонон мадзалы фӕуды рауагъдонтӕн айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Базырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хӕрзбон загътой се скъола ӕмӕ уарзон ахуыргӕнджытӕн. Знауыры поселочы 13 рауагъдонӕй алчидӕр ныр ӕрлӕудзӕнис царды ног къӕпхӕныл ӕмӕ сын ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой арфӕ ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Рауагъдон балы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Оставьте все печали позади, печать тревог, сомнений и ошибок. Пусть вас встречает счастье впереди и много добрых, дружеских улыбок. Знауыры поселочы уагъд ӕрцыд традицион рауагъдон бал. Ацы азы рауагъды сырх гауызыл музыкӕйы зӕлтӕм цытджын ӕгъдауӕй рацыдысты 13 рауагъдоны. Выпускник Бекмарской средней школы Джагаев Алан Георгиевич. Спокойный, ответственный, любознательный, трудолюбивый. Бӕрӕгбонон мадзал байгом Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимны зӕлтӕй. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олег зноны ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕ ракӕнгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, скъола каст фӕуын у ног царды фӕндагыл слӕууыны райдиан ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Наших красивых выпускников добрый путь, как говорится. Хочу сказать спасибо родителям за таких прекрасных, красивых детей. Поблагодарить всех педагогов, которые 11 лет вкладывали в наших детей свои знания. Дай Бог, чтобы вы нашли себя в этой жизни, выбрали такую профессию, которая будет вам по душе. Помните о своих учителях, о том, что вы лицо Знаурского района. И работайте, дерзайте, учитесь так, чтобы мы всегда вами гордились. В добрый путь. Бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ рауагъдонтӕн дзырдтой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ се ввахс адӕм. Хочу вам пожелать прежде всего крепкого здоровья, удачи, успехов, благополучия и долгих лет счастливой и успешной жизни. Да, вы вступаете во взрослую жизнь неведомую пока вам. Конечно, на вашем пути будут какие-то неприятности. Дай Бог, чтобы их было очень мало. Но я вам желаю, чтобы вы их преодолевали и всегда оставались людьми, самыми настоящими. Я хочу, чтобы вы всегда делали, творили добро. Никогда не завидуйте другим, никогда не злорадствуйте. Всегда думайте о том, как бы посеять добро, чтобы оно вам вернулось. Знауыры поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнӕг Къелыты Занда йе мкусджыты номӕй арфӕ ракодта рауагъдонтӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Уый фӕстӕ сын байуӕрста сӕ фыццаг кълӕсты тетрӕдтӕ, кӕцыты сӕрмагондӕй бахъахъхъӕдта ацы бонмӕ. Я помню, как когда-то вы пришли ко мне в первый класс. Я помню ваши первые улыбки. Я помню ваши первые победы в учебе. Помню, как вы набирали сил, знаний. И пусть я давно не работаю уже в школе, я сегодня приготовила для вас сюрприз. Все эти 10 лет я хранила тетрадки, в которых вы учились выводить старательно буквы. Я хранила ваши фотографии, ваши рисунки. Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы директор Хуыгаты Валентина рауагъдонтӕн загъта ӕнӕниздзинад, фидар удыхъӕды ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Молодое поколение, которое придет на смену нам, и от того, как вы построите свою жизнь, будет зависеть ваша личная жизнь и жизнь ваших родителей. Сегодня я смотрю на вас, и такие вы красивые, нарядные, но вас мало. Ну дай Бог, чтобы в будущем было в 3-4 раза больше выпускников в Знаурском районе. И сегодня, когда я смотрю на вас, мне хочется сказать слова благодарности и признания в любви. И независимо от того, в какой вы школе учитесь, каждому из вас я говорю сегодня слова признания в любви. Я вас всех люблю. Рауагъдонтӕн сӕ бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Рауагъдонты ӕрвылазон балмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан йӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдта мӕйы размӕ. Рауагъдонтӕн уый у иууыл тынгдӕр цы бӕрӕгбонмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уый, ӕмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн театралон фӕзуаты. Традицимӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы рауагъдонтӕ рацӕудзысты Сырх гауызыл. Ныртӕккӕ ам цӕуынц мадзалмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Бал выпускников будет состоять из нескольких этапов. Это пока официальная часть открытия дорожки. Потом выступят воспитанники дворца совместно с ансамблем «Ирон». Дальше у нас будет выступающая группа. Вот эта выступающая группа, мы хотели организовать все это в помещении внутри Госдрамтеатра, но когда мы узнали количество выпускников, зал театра не обладает столькими посадочными местами, поэтому мы решили все это провести на площади. Сделали программу так, организовали, чтобы все прошло достаточно организованно, ярко, феерично, и чтобы получился праздник для выпускников. Традиционно они все пройдут по красной дорожке, их ждет концерт. Это, ну, как я уже сказала, воспитанников дворца и ансамбля «Ирон», и, а также их ждет, будет сюрприз. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фӕндзӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.